Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab tau rov qab los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau lub sij hawm no thiab yom. Hnub no kuv tau txais ib txoj me dab neeg los ntawm ib tug me txiv ntxawm nyob rau sab Suav teb. Nws zaj me dab neeg no muaj lub npe hais tias tus hluas nkauj tuag mus lawm tau xya xyoo rov qab los yuav tus hluas nraug saum neej no. Es kom kuv muab nws zaj me dab neeg no coj los tham qhia rau peb ib tsoom me tub me ntxhais los yog ib tsoom me xeeb leej xeeb ntxwv rau sawv daws tau mloog ua kev kawm thiab ua kev paub rau lawv ntawm lawv tus kheej. Es ib tsoom me tub me ntxhais los yog me tub me nyuam, zaj me dab neeg ntawm no kuj hais tau tej qho txaus ntshai kawg nkaus li na, ho muaj tej qho kuj hais tau txias txias siab kawg nkaus li. Es peb sawv daws ua siab ntev soj qab taug lw mus saib mus mloog kuv tus me txiv ntxawm zaj me dab neeg no thaum pib txog thaum xaus yom, seb nws zaj me dab neeg no nws ho yuav muab tham tau txaus ntshai thiab txias siab npaum li cas. Kuv tus txiv ntxawm nws zaj me dab neeg nws sau tuaj hais tias, muaj ib khub niam txiv hu ua Tooj Pov xeem Lauj nyob rau sab Suav teb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los yog luag teb luag chaw los yeej tsis pub yug me tub me nyuam coob li no na. Ces lawv tsuas pub yug li ob tug xwb, ces tsuas yug tau ib tug tub thiab ib tug ntxhais xwb. Ces luag teb luag chaw, luag nom luag tswv yeej tsis pub yug me tub me nyuam coob li no na. Vim hais tias nyob rau sab teb chaws Suav, ces neeg coob coob kawg nkaus thiab, ces tsis muaj liaj muaj teb ua noj, ces luag nom luag tswv luag txoj cai luag yeej tsis pub yug me tub me nyuam coob no na. Ces ob niam txiv Tooj Pov ntawd txawm yug tau ib tug me ntxhais xwb no na. Ces muab muab tshuaj kom yug tau ib tug me tub ntxiv no los ntshe muab tau cov tshuaj tsis zoo thiab ntshe txhaum tshuaj lawm thiab. Ces muab muab tshuaj ces tus niam cia li tsis muaj me nyuam li lawm no na. Tsis muaj me nyuam li lawm lauj, ces cia li yug tau tib tug ntxhais ntawd xwb no na. Ces nyob rau lawv lub zos thaum tus ntxhais ntawd hnub nyoog muaj 14 xyoos, ces tus ntxhais ntawd nws kuj tham tau ib tug hluas nraug yog xeem Hmoob Thoj nyob rau lawv lub zos thiab no na. Ces nkawd yeej ua hluas nkauj hluas nraug puag thaum nkawd me nyuam ntxhais thiab, hu ua tias nkawd txawj ua hluas nkauj hluas nraug los yog txawj sib tham xwb ces nkawd yeej sib tham, yeej ua hluas nkauj hluas nraug li ntawd los mus txog rau thaum nkawd hnub nyoog muaj 14 xyoos no na. Ces tus ntxhais ntawd cia li tau tuag lawm lauj, cia li tau tuag lawm ces ob niam txiv Tooj Pov cia li tsis muaj me nyuam li lawm na, ces yug tau tib tug ntxhais ntawd xwb ces tus ntxhais cia li tuag lawm lauj. Ces tus ntxhais tuag tab sis mas ntshe nyob rau lub sij hawm ntawd tseem muaj muaj dab tso thiab es ntshe tej yog dab tso los hloov, muaj dab tsi coj los hloov xwb no na. Ces lawv muab hloov tau ces tej zaum lawv ho muab coj tsis tau mus. Ces tus ntxhais ntawd cia li ua ib tug neeg uas yuav tsheej dab los kuj tsis tsheej no na, ho nws yuav tsheej neeg los kuj tsis tsheej thiab, ces nws cia li ua ib tug niag neeg uas tuag nyoos, ua li peb Hmoob hais tias nws tuag nyoos no na yom. Ces nws tuag lawm lauj, ces ob niam txiv mas quaj tshaj plaws, ob niam txiv tib tug ntxhais xwb ces ob niam txiv quaj tshaj plaws ces tus ntxhais tuag tag ces niam thiab txiv cia li muab coj los ua dab ua qhua coj mus pov tseg no na. Ces cia li muab coj mus pov tseg ces tau peb hnub ob niam txiv nco nco thiab niam txiv quaj quaj tas zog ces tau peb tag kis ob niam txiv xa tshais mus rau noj thiab tawm tshais peb tag kis no na. Tawm tshais peb tag kis lauj, ces ob niam txiv xa tshais mus txog tom ntxa na has ua cas cia li to ib lub qhov loj loj nyob rau ntawm ib sab ntxa no na. Ces ob niam txiv yeej tsis paub hais tias xyov yog vim li cas li lauj. Ob niam txiv kuj xav hais tias xyov yog nws tawm khiav lawm los xyov yog dab tsi tuaj muab tho qhov es muab hlib es muab noj tag lawm los xyov yog ua li cas li. Ces cia li to kiag ib lub niag qhov loj loj haum neeg nkag rau hauv lub ntxa lawm xwb no na. Ces ob niam txiv ntshai tshaj plaws lauj, ob niam txiv cia li mus pom kiag lub niag qhov ntawd tag ces ob niam txiv kua muag cia li tu nrho, nkawd cia li ua ib siab tu siab nrho rov qab los mus tsev lawm no na. Ces nkawd los ces nkawd ntshai ntshai nkawd txawm tsis mus xa zaub xa mov mus rau tus ntxhais ntawd noj li lawm no na. Ces tus ntxhais ntawd cia li tawm ces nws yuav mus ua dab los tsis tsheej, nws yuav rov qab tawm los rau tom zej tom zos los nws kuj tsis tsheej neeg. Ces tus ntxhais ntawd cia li tawm mus nyob rau hav zoov hav tsuag no na. Tawm mus nyob rau hav zoov hav tsuag ces nws cia li muab cov niag khaub ncaws uas nws tuag lawv muab rau nws hnav ntawd na yom. Ces nws cia li muab cov khaub ncaws ntawd coj mus ntxhua, coj mus hnav sib hlo rau tim hav zoov no na. Thiab nws los nyiag zej zog sawv daws tej khaub ncaws uas muab ziab rau nraum zoov es tsaus tsaus ntuj tsis yaws na yom. Ces los nyiag sawv daws tej khaub ncaws li ntawd coj mus hnav, thiab sawv daws mus ua teb tej ces muab tej zaub tej mov coj mus tso rau tom tej tsev liaj tsev teb ces lawv mus ua teb lawm na yom, ces nws los mus nyiag lawv tej mov ntawd noj xwb no na. Ces tau muaj rau lub xyoo los yog xya lub xyoo ntawd ces sawv daws tej mov ces tom tej liaj tej teb ces yeej ploj tas li xwb no na. Ces ua ua mus ua tuaj ces sawv daws ntshai, ces yeej tsis paub hais tias ntshe yog tus ntxhais ntawd los mus nyiag noj no na. Ces ua mus ua tuaj lauj, ces muaj ib txhia ces thiaj li ntshai ntshai ces thiaj li hais tias, ab, xyov yog vim li cas leej twg pheej yuav nyiag mov noj luaj ces ua mus ua tuaj ces mus ua teb ces nyias ev nyias pob mov nrog nraim nyias tus kheej lauj. Mus ua teb ces muaj lub kawm mov txawb rau ntawm hauv ntej, ces yus ua teb txog ntawd ces nqa rau pem toj. Ces ua li ntawd ces thiaj tau su noj xwb os, yog muab rau tom tej tsev teb mus ua teb lawm ces ib chim los txog ces xyov leej twg twb muab su noj tag yeej tsis muaj su noj li no na. Ces yeej tsis paub hais tias yog tus ntxhais ntawm no lauj. Ces ua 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 li ntawd tau xya xyoo ces tus hluas nraug, nws tus hluas nraug Hmoob Thoj hauv zos na, ces nws tham tham ces tau xya xyoo ces tiav kiag hluas nraug thiab lauj, tiav kiag hluas nraug ho tus ntxhais ntawd los mus nyob rau tim hav zoov, ces tau xya xyoo thiab ces tus ntxhais ntawd tiav kiag hluas nkauj no na. Tiav kiag hluas nkauj ho zoo nkauj rog rog plhu liab ploog ho zoo nkauj lauj. Ces thaum ntawd tej zaum nws tuag ib zaug li ntawd lawm ces ua dab tsi los nws paub tag li lawm no na. Ces nws tus hluas nraug ntawd saum neej no na yom, mus ua teb txog qhov twg los nws paub tag, ho tus hluas nraug ntawd mus kawm ntaub kawm ntawv txog lub hoo hias twg los nws paub tag li no na. Ces tau xya xyoo nkaus lauj, ces nyob rau xyoo ntawd na yom, ces tus hluas nraug txawm tuaj mus kawm ntawv, ces tus hluas nraug txawm los mus noj fawm rau nram taj laj, noj fawm rau nram nroog no na. Ces tus hluas nkauj ntawd cia li los kiag na, zaum ntawd ces nws los kiag hauv nroog, los kiag hauv taj laj ntawd na, ces nws los ces nws txawm hais tias, Es koj tuaj noj fawm no los? Tus hluas nraug tias, Aw, kuv mus kawm ntawv los, kuv tshaib tshaib plab kuv los noj fawm ntawm no. Ces tus hluas nraug txawm nug hais tias, Es tus muam, koj nyob qhov twg thiab koj lub npe hu li cas, cas kuv ho tsis tau pom koj dua li? Ces niag hluas nkauj ntawd txawm teb hais tias, niag hluas nkauj ntawd nws lub npe mas hu ua Nkauj Mim no na. Ces niag Nkauj Mim na, niag hluas nkauj ntawd txawm teb hais tias, Ob, koj tsis paub kuv los kav liam, tsuav kuv paub koj xwb os. Es kuv yeej paub koj zoo zoo lawm os, ho koj ces koj tsis paub kuv los kav liam, tsuav kuv paub koj xwb. Ces Nkauj Mim txawm tsis kam qhia Nkauj Mim lub npe thiab Nkauj Mim tsis kam qhia Nkauj Mim lub zos rau tus tub hluas ntawd, tus hluas nraug ntawd no na. Ces thaum uas tus hluas nkauj ntawd nws hais kiag lus rau tus tub Hmoob Thoj ntawd ces nws tig kiag mus ntsia ib muag ces zoo nkauj tab sis mas Lub ntsej muag no ces yeej yog kiag nws tus hluas nkauj uas Nkauj Mim tuag lawm no na. Ces nws tseem xav zoj tias, ab, cas tus hluas nkauj no yuav zoo nkauj tag npaum ntawd thiab, ua cas lub ntsej muag mas cas yuav yog nkaus Nkauj Mim lub lauj. Ua cas yeej tsis txawv li, tab sis mas tsuas yog hais tias nws loj thiab nws rog lawm xwb, ho thaum ub Nkauj Mim mas lub sij hawm Nkauj Mim tuag ntawd Nkauj Mim tsis tau loj thiab tsis tau rog npaum no. Tab sis cas lub ntsej muag mas yuav mus sib thooj tag npaum li lauj. Nws lub siab tseem xav zoj li ntawd na yom. Tab sis mas nws ua ib siab hais tias, ab, Nkauj Mim twb tuag lawm, cas hnub no muaj ib tug hluas nkauj yuav thooj Nkauj Mim ua luaj lauj. Ces nws xav zoj li ntawd xwb no na, ces nkawd txawm sib tham ob peb los rau nram taj laj nrad no na. Ces tus hluas nkauj uas Nkauj Mim ntawd txawm hais rau tus tub ntawd hais tias, o, koj tsis paub kuv los kav liam os, tsuav kuv paub koj xwb os. Es twb tau ntev ntev no lawm es koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam yuav kuv no kuv los yuav koj. Ces thaum ntawd tus tub ntawd nws mas nws hais mas nws hais dag xwb no na, nws hais dag thiab nws tsuas yog lam sib tso dag rau tus hluas nkauj xwb no na, nws txawm xav hais tias, peb niam thiab peb txiv yug peb twb tsis zoo nraug li, tsuav nej nyiam ces yuav xwb las, ntshe nej lam dag peb xwb lauj. Yog hais tias koj kam yuav kuv ces kuv yeej yuav koj xwb tiag no. Ces tus hluas nraug mas nws tsuas yog lam dag xwb no, tab sis mas tus hluas nkauj mas yog nws hais tiag tiag lawm no na, nws tuag mus ua dab ces nws hais tiag tiag no na. Ces no tus hluas nkauj ntawd txawm hais tias, yog koj yuav kuv tiag tiag ces peb hnub tom ntej no kuv los yuav koj tiag tiag na. No na ces niag hluas nraug ntawd txawm teb tias, aw, peb hnub tom ntej no ces koj yuav kuv tiag tiag los kuv yeej yuav koj tiag tiag thiab los mas no na. Ces ob tug txawm sib tham li ntawd rau nram lub taj laj nrad xwb no na. Ces nws txawm nug lub npe los Nkauj Mim tsis kam qhia li lauj. Ces tus tub ntawd cia li mus tsev thiab. Ces tus tub ntawd txawm xav zoj tias, ab, ua cas lub ntsej muag mas thooj nkaus Nkauj Mim lub, hais lus los yeej yog nkaus Nkauj Mim lub suab, tab sis mas cas ho loj siab thiab. Es Nkauj Mim twb tuag lawm, ab, tab tom ntshe yeej muaj ib tug hluas nkauj thooj xwb os, tab sis ua cas nws tsis kam qhia nws lub npe thiab nws tsis kam qhia nws niam nws txiv nws nyob qhov twg ne. Ob, tej tug hluas nkauj zoo nkauj npaum ntawd, yog hais tias nws lam yuav yus tiag tiag los ntshe yus yeej lam yuav nws thiab lauj. Ces nws los ces niag tub ntawd xav xav ces nws tseem xav tau li ntawd no na, xav tau li ntawd ces ua cas tau peb hnub lauj, tau peb hnub ces niag hluas nraug rov qab mus kawm ntawv. Ces niag hluas nraug rov qab los noj fawm thiab ces ua cas tos nco niag hluas nkauj twb rov qab ncig los txog ntawm nws nraub qaum no na. Los txog ntawm nws nraub qaum lauj, ces nws txawm los hais niag hluas nraug hais tias, Ob, tus nus, hnub no yog hnub thib peb lawm ces hnub no kuv yuav yuav koj rau hnub no na. Ces kuv los no ces kuv yuav yuav koj, ces kuv yuav nrog koj mus. Ces ob, thaum ntawd niag hluas nraug ntawd xav zoj hais tias nws kuj xav tsis txog tias tsam yog hluas nkauj dab no na yom. Nws xav tias ntshe yog hluas nkauj Hmoob xwb. Ces nws txawm hais tias, Ab, tus muam, yog tias koj tsis dag kuv es koj yuav kuv tiag los kuv yeej txaus siab yuav koj xwb los mas, kuv yeej tsis dag koj li thiab os. Ces nws txawm hais dag ntsuav li ntawd rau niag hluas nkauj thiab lauj. Ces ob, ua cas noj fawm tag ces niag hluas nraug txav ib ruam ho niag hluas nkauj txav ib ruam thiab lauj. Ces niag hluas nraug txog twg ces niag hluas nkauj txog ntawd thiab lauj. Ces niag hluas nkauj cia li hais tias, Kuv nrog koj los txog txij no lawm ces kuv yuav nrog koj mus, kuv yuav mus yuav koj tiag tiag li no. Ces thaum ntawd ces ob, niag hluas nraug swb lauj. Ces niag hluas nraug mam xav zoj tias, Ab, cas tej hluas nkauj no nug lub npe los tsis kam qhia, nug niam nug txiv los tsis kam qhia, es tej hluas nkauj no xyov nws nyob nws lub zos twg, xyov nws nyob qhov twg, xyov yog neeg phem los neeg zoo, es ua cas yus tsis paub nws es yus tsuas yog lam dag xwb, ua cas tsam no yuav yuav yus tiag tiag li. Ab, yuav yuav los tsis yuav lauj. Ces nws xav mus xav los, ces niag hluas nkauj tsis tso nws tseg li lawm no na. Ces nws cia li ua ib siab ces nws tsis dim niag hluas nkauj ntawd lauj. Ces nws cia li hais tias, nws cia li xav zoj tias, Ab, kav liam los mas. Nws txawm tsis qhia kuv thiab, thiab nws txawm tsis qhia nws niam nws txiv los yog nws lub npe rau kuv los yog nws nyiam kuv npaum no lawm ces kav liam lauj, kuv lam ua ib siab yuav nws thiab no na yom. Ces niag hluas nraug ntawd cia li tau muab niag ntxhais Nkauj Mim ntawd coj los mus yuav no na. Ces muab coj los txog tom tsev ces tus tub ntawd niam thiab txiv txawm hais tias, Es koj los yuav kuv tus tub, es seb koj niam koj txiv nyob qhov twg ces qhia, es peb yuav mus fi xov thiab yuav mus hais koj niam thiab koj txiv lawv paub es tsam lawv ho txhawj txhawj koj thiab lawv nrhiav nrhiav koj. Ces niag nyab ntawd txawm teb hais tias, Ob, tsis tas nej yuav mus hais kuv niam thiab kuv txiv lawv, es lawv yeej tsis txob tsis txhawj, lawv yeej tsis nrhiav kuv li os, tsis tas mus hais li no lauj. Ces niag poj niam ntawd yeej tsis kam qhia lawv. Ces lawv cia li tsis paub mus fi xov, tsis paub mus nrog lawv tham li no na. Ces lawv cia li lam los nyob, ces tau peb hnub ces lawv cia li muab hu plig no na. Ces lawv muab hu plig tag ces lawv hais tias, Peb twb muab koj hu plig tag ces seb koj niam koj txiv nyob qhov twg no ces peb yuav coj koj mus xyuas koj niam thiab koj txiv. Ces niag ntxhais ntawd, niag nyab ntawd txawm teb hais tias, Ob, yog hais tias nej yuav coj kuv mus xyuas kuv niam thiab kuv txiv, ces nej coj kuv mus xyuas ob niam txiv Tooj Pov xeem Lauj nyob pog tim ntug zos es lub tsev me me puag tid xwb. Kuv niam thiab kuv txiv ces yog nkawd. Ces ob niam txiv Tooj Pov no twb nyob rau lawv lub zos thiab lawv yeej yog ib txwm nyob ua ke ua zej ua zos ib txwm sib paub zoo zoo. Ces lawv txawm xav tias, Ab, tus nyab no ntshe lam dag xwb. Ob niam txiv ntawd peb ib txwm nyob ua zej ua zos sib paub, es nkawd twb tsis muaj tub muaj ntxhais es ua cas hnub no tus nyab no nws ho yuav hais tias nws yog nkawd tus ntxhais? Tej zaum ntshe nws lam dag peb xwb, nws niam nws txiv yeej tsis yog tus tid. Ces thaum ntawd lawv kuj tsis paub tias tus nyab no yog nyab dab no, ces lawv tsis pom qab mus lauj, ces lawv mam mus hu kwv tij tuaj. Hu kwv tij tuaj nug los nws hais ib yam li ntawd xwb thiab no na. Ces lawv thiaj li tsis paub ua cas lauj, ces lawv cia li lam muab coj mus no na. Cia li muab coj mus ces coj mus txog tim ob niam txiv Tooj Pov ces ob niam txiv Tooj Pov tsis lees tus nyab ntawd lauj. Ces ob niam txiv Tooj Pov hais tias, Kuv yeej tsis muaj ib tug ntxhais zoo li koj thiab kuv yeej tsis yog koj niam koj txiv. Tej zaum ntshe koj yuam kev tuaj rau kuv lawm xwb, es koj mus nrhiav seb koj niam koj txiv nyob qhov twg, es koj mus xyuas koj niam koj txiv. Tus ntxhais ntawd hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv yeej yog neb tus ntxhais Nkauj Mim tiag tiag li, es twb yog lawv coj kuv mus, lawv coj kuv mus txog tom kev, ces lawv tsis tos kuv, lawv tsis yuav kuv, ces kuv yuav rov qab los, los kuv txaj txaj muag rau zej rau zos. Kuv yuav nrog lawv mus los lawv kuj tsis yuav kuv, tsis tos kuv, ces kuv thiaj li mus nyob rau tim hav zoov. Ces kuv thiaj muab tej khaub ncaws uas nej muab rau kuv hnav ntawd, kuv thiaj muab coj mus sib hloov hnav ntuag tag, ces kuv thiaj li los mus yawm lawv tej khaub ncaws hmo ntuj lawv muab ntxhua ziab, es tsaus ntuj lawv tsis yawm, kuv thiaj mam los tuaj los nyiag yawm hmo ntuj coj mus hnav, thiab sawv daws tej mov tej zaub uas sawv daws mus ua liaj ua teb es muab tso rau tom tej tsev liaj tsev teb, es lawv mus ua teb lawm ces kuv thiaj los muab nqa mus noj. Ces kuv thiaj li lam noj li ntawd, kuv thiaj nyob tau xya lub xyoo rau tim hav zoov. Ces hnub no kuv thiaj rov qab los yuav kuv tus hluas nraug no, thaum kuv tseem nrog kuv txiv neb nyob, ces kuv yeej tham tau kuv tus hluas nraug no cia, kuv thiaj li rov qab los mus yuav xwb. Hnub no kuv thiaj li tuaj xyuas kuv niam neb, es kuv yeej yog neb tus ntxhais Nkauj Mim tiag tiag li na. Ces nws mam li muab tej no coj los tham, ces ces nws niam thiab nws txiv mam li paub txog hais tias, ob, wb tus ntxhais los kuj hu ua ntxhais Nkauj Mim thiab, ua cas lub ntsej muag los yeej yog kiag, ho lub suab lus los tseem yog tus neeg qub, tab sis tsuas yog tias nws loj dua thiab nws rog dua lawm xwb. Ces nkawd mam xav twj ywm rau nkawd lub siab hais tias, ab, thaum i wb tus ntxhais tuag lawm tau xya xyoo, mas thaum lub sij hawm tuag mus tau peb hnub ntawd wb tawm tshais, wb xa tshais mus rau noj peb tag kis, mas nws tau ib lub qhov loj loj ntawm lub ib sab ntxa rau hauv lawm, mas xyov yog nws sawv khiav lawm los xyov yog dab tsi muab nws hlib noj tag lawm, mas xyov yog li cas lauj. Ces nkawd mam xav twj ywm li ntawd rau nkawd lub siab ces nkawd haj yam ntshai nkawd niag ntxhais ntawd thiab lauj. Ces nkawd haj yam ntshai ces nkawd yeej tsis kam lees li lauj. Ces tus ntxhais ntawd hais li cas los tsis lees, ua li cas los tsis lees lauj. Ces niag ntxhais cia li nrog cov niag Hmoob ntawd rov qab los mus tsev lawm no na. Ces tus ntxhais ntawd niam thiab txiv yeej tsis lees tsis yuav li na. Ces thaum no los txog tsev ces tus txiv thiab lawv niam pog txiv yawg mam paub hais tias, ob, tam sim no tus nyab no yeej tsis yog tus nyab neej na, ntshe yog tus tub no mus tham tham tau hluas nkauj dab es yuav tau poj niam dab lawm lauj no na. Ces lawv mam tig ntshai no na. Lawv mam tig ntshai ces lawv mam sab laj yuav mus hu neeb tuaj ua neeb xa ntiab tawm. Ces lawv nyuam qhuav pib sab laj kiag xwb los tus nyab no twb paub ua ntej lawm no na. Ho lawv sib tham dab tsi los nws twb paub ua ntej tag li lawm no na. Ces nws twb hais rau lawv hais tias, kuv paub kawg, nej twb sab laj thiab nej sib tham hais tias nej yuav mus hu ib tug txiv neeb ua neeb keej keej tuaj xa kuv mus no puas yog? Tab sis mas nej tseem ua neeb los kuv yeej tsis mus li os. Ho nej tseem tuaj ntiab kuv tawm los kuv yeej tsis mus li os. Hnub no kuv yuav tau kuv tus txiv no lawm ces nej txawm ua li cas los kuv yeej tsis mus li na, kuv yeej yuav nyob no lauj. Ces lawv sib tham li cas los nws twb paub tag, ho lawv ua li cas los nws twb paub tag lauj. Ces lawv tseem nyiag mus hu neeb pem tej xwb los, los txog ntua xwb los nws twb hais tias, nej nim tsis pub kuv paub es nej nim nyiag mus hu neeb tuaj ua neeb es muab kuv ntiab tawm no los kuv yeej tsis mus, kuv yeej paub kawg no lauj. Ces tsam no tej txiv neeb paub, ces tej txiv neeb paub hais tias nws yog nkauj dab lawm xwb, nws tsis yog nkauj neej no ces tej txiv neeb tsis kam tuaj ua neeb li thiab lauj. Ces lawv muab nrauj los tsis mus, lawv ua neeb los nws ua li ntawd ces cov txiv neeb ntshai ces txiv neeb tsis kam tuaj ua neeb thiab lauj. Ces muab ntiab los tsis mus, ua li cas los tsis mus li lawm no na. Ces lawv cia li swb tag li na, ces lawv cia li lam tau yuav niag nyab uas nim no dab ntawd no na ces cia li lam ua lub niag neej nrog lawv niag tub ntawd nyob ces txawm muaj ib hnub na yom, ces lawv tsev neeg uas lawv mus hu ib thaj neeb tuaj kho lawv ib tug me nyuam no na ces ua neeb kho mas peb Hmoob mas yog ua neeb kho no mas lawv yuav tsum tseg lub taub hau npua thiab ib ceg tes npua rau tus txiv neeb na yom. Ces nyuam qhuav noj mov tag nrho xwb ces twb tsis tau xa nim no lub taub hau npua ntawd mus rau tus txiv neeb no na yom. Ces lawv tus nyab ntawd mas nws yeej nyob tim hav zoov ces ntshe nws ib txwm yuav noj nqaij qus noj nqaij nyoos no na, ces los nrog lawv nyob ces noj tej niag nqaij siav xwb ces tsis txaus nws li lauj, tsis txaus yees li ces nws yuav noj nqaij nyoos mas thiaj txaus yees no lauj. Ces tos lawv pom xwb ces tus nyab ntawd twb mus muab tus txiv neeb lub taub hau npua pem phab ntsa coj mus noj hauv txaj no na, coj mus noj ces muab coj mus noj hauv txaj ces tus txiv mam li lawv qab kiag mus ces mus txog ces twb muab tus txiv neeb lub taub hau npua coj los noj mas khi noj khi kaw ho muab coj mus noj saum txaj mas ua tej niag khaub ncaws mas lo ntshav tag ho lo nqaij nyoos liab vog ho muab noj xuas qhov ncauj kaw mas tej niag ntsej muag hauv pliaj plhu mas lo ntshav tag ho lo nqaij nyoos ua kaj ua niab xwb lauj. Ces niag txiv mus pom dheev ces niag txiv txawm hais tias, ua dab tsi li ko? Ua li ko ces kuv niam thiab kuv txiv lawv pom ces yuav txaj muag. Ua cas es ua dab tsi li ntawd. Ces niag txiv ntshai ces niag txiv muab cov niag khaub ncaws saum txaj uas lo nqaij ntawd zuag lwj zuag liam pom qab txag ho tsawv nkaus ib lub niag tsho coj los muab niag poj niam ntawd so tsuag tsuag tej niag ntsej muag, coj los so tsuag tsuag tej niag ntsej muag tej niag nqaij ntawm tej niag ntsej muag tag nrho. Ces muab niag txiv neeb niag taub hau npua rov qab nqa los khuam pem ces twb muab coj mus kaws noj khi noj khi kaws tag. Ces niag poj niam ntawd mas nim quaj cem quaj cem hais tias, cas koj es yuav qia dub cuaj khaum luaj li es, qhov nyuag nqaij kuv muab noj xwb es koj nim yuav cem cuag li ntawd. Es nim yog ib pob nyiaj los ib pob kub na, qhov niag nqaij xwb na es koj nim tsis pub kuv noj es koj nim muab txeeb kiag mus cia, koj mas cuaj khaum tshaj plaws lauj. Ces mam quaj cem quaj cem li ntawd lauj. Ces lawv yeej tsis pom qab ua li cas rau tus nyab ntawd li lauj. Ces ua li cas los tsis tawm ho. Ua neeb los nws twb paub tag ua ntej ces txiv neeb paub tag ces txiv neeb tsis kam tuaj ua li lauj. Ces cia li lam nyob ces nkawd cia li lam ua nkawd lub niag neej nyob tau muaj 48 xyoo no na. 48 xyoo ces tus poj niam ntawd yeej tsis muaj me nyuam li no na. Ces ntshe nws tuag ib zaug mus, yuav tsheej dab los tsis tsheej, yuav tsheej neeg tsis tsheej ces nws cia li muaj tsis taus me nyuam li no na. Ces ob niam txiv cia li lam los ua lub neej txog 48 xyoo ces yeej tsis muaj ib tug me nyuam ces cia ob niam txiv qhuav xwb na. Ces nyob nyob ces tus txiv cia li tuag lawm na, tus txiv tuag lawm ces tus txiv tuag mus tau 5 xyoos ces cov kwv tij yeej xav hais tias nws tuag ib zaug mus ua dab lawm ces ntshe nws yuav tsis paub tuag li lawm ces xyov nws yuav ua cas, xyov nws yuav plhis los xyov ua cas li no na. Ces ua cas nyob nyob na tus txiv ntawd tuag mus tau 5 xyoos ces nws cia li mob mob ces nws thiaj mam tuag lawm no na. Thiaj mam tuag lawm ces nkawd lub neej thiaj li tag li ntawd lawm no na. Ces nkawd lub neej yeej tsis muaj ib tug tub ib tug ntxhais li no na. Ces kuv tus txiv ntxawm zaj me dab neeg kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog thiab tau saib. Ces kuv tsuas yog muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb. Es hais rau peb ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, yog peb sawv daws tau saib tau mloog tag lawm, kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj koob txoj hmoo zoo, muaj lub dag lub zog, es peb mam li sib ntsib dua zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no mus. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws cov uas tab tom npaj siab nrog kuv mloog kuv txoj me dab neeg ntawm no thaum pib txog thaum xaus. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus.